Remember the 5th of November. Hola amigos, bienvenidos un día más al canal. Yo soy Andy Viajera, una mexicana viviendo en Inglaterra, y el día de hoy los voy a llevar conmigo a presenciar la celebración anual de Bonfire Night aquí en Inglaterra. Bueno amigos, ya vamos en camino. Vean, ya están los cohetes. Chicos, ya nos dirigimos hacia el pub. Y bueno, ahorita que lleguemos les voy a mostrar más y les voy a platicar sobre esta tradición británica. Ya nos dirigimos hacia el lugar, pero no estoy muy segura dónde sea. Ahorita Stuart se fue a estacionar el carro. Ah, creo que va a ser ahí, vean. Ahí se ve mucha gente. Bueno, ya casi llegamos pues. Bueno chicos, ya nos encontramos aquí en el lugar. Como pueden ver, hay bastante gente. Por allá están vendiendo como lucecitas. También están vendiendo comida, bebidas calientes. Y bueno, ya nos dirigimos hacia donde va a estar la fogata. Ahorita son las 6 de la tarde y vean qué oscuro está. De hecho empieza a anochecer desde las 4:30. Amigos, y pues les platico que la noche de Guy Fawkes, también conocida como Bonfire Night o en español la Noche de las Hogueras, es una celebración que se realiza principalmente en el Reino Unido la noche del 5 de noviembre. El festejo conmemora el fracaso del atentado del 5 de noviembre de 1605, conocido como la conspiración de la pólvora, mediante el cual un grupo de católicos, entre los que se encontraba Guy Fawkes, intentaron destruir el Palacio de Westminster, la sede del Parlamento en Londres, pero este suceso no se logró y Guy Fawkes fue arrestado, torturado y ejecutado. Pues bueno amigos, vean nada más cuánta contaminación también. Look. You see that fire on the camera? Show the fire in the distance. Oh yeah, there is another. Hay otra bonfire allá. Wow, look at that. I know we've just got a backlash for Indian pig. Yeah. Oh God. Chicos, déjenles platico que la noche está muy fresca. De hecho estamos a 12 grados centígrados, pero con la fogata la verdad que nos está manteniendo muy calientitos. And how long it lasts? Like an hour? Do you know how long it lasts? The fire? It lasts many hours. It lasts like 2 or 3 hours to eventually burn. 2 or 3 hours? Wow. Now it's been like 10 minutes? 15 minutes, yeah. 15 minutes. Ya han pasado 15 minutos desde que la prendieron, amigos. Y a lo mejor va a durar unas 2 o 3 horas más. Y también les quiero mostrar cuánta gente vino el día de hoy. Hoy es sábado 6 de noviembre, pero el día de ayer, que fue el 5 de noviembre, fue el día que se celebra. Bueno, como pueden ver, hay bastante gente y al ratito van a empezar los fuegos artificiales, que creo que ya empezaron, miren, por allá. No sé si alcancen a ver. Vean. Chicos, estamos aquí dentro en el establecimiento. Por ahí venden las bebidas, por allá venden comida y aquí la gente viene a comer sus alimentos y afuera siguen las actividades. Ya nos pedimos 2 sidras y ahorita Stuart está formado para pedir la comida. Chicos, les platico que ya dejé Stuart
con la comida porque los fuegos artificiales ya van a comenzar en unos 2 minutitos. Así es que me adelanté porque quiero mostrarles todo lo más que se pueda. Cada año se celebra el aniversario de este acto y algunas familias realizan fogatas en sus casas y fuegos artificiales o también en lugares públicos como en este caso. Y durante estas fechas se preparan diversos platos típicos tales como manzanas de caramelo, jacket potatoes, que son papas asadas rellenas, guisantes negros con vinagre, el bonfire toffee, pies, pan de jengibre, entre otros. I got hit by one. Me too. Ahorita vamos a comer parking, que es un postre tradicional que se come el día del Bonfire Night. Y pues bueno amigos, ese ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado y recuerden dejar su like, suscribirse al canal y comentar. Hasta la próxima, bye bye.